Riberera nanene egati y'abanabodaboda amo neserekari y'ecounty ya Nyamira nigo rigendererete kobwata inse ekero buna bogokia. Ase eserekari iga y'ecounty ya Nyamira babwatanire amo nabanyanyimbo buna enchera eyemo y'okobeka biara baria bonsi batari goakana ebango. Korende egati y'abanabodaboda abegwe korwa ase chistage ao ao nigo besokire na kogenderera kogekeria enchera bagenderere koba bagochandwa amo nabanyanyimbo aba iga. Egento bono baganirie okoigwana koba egati yabarabwo amo neserekari y'ecounty. Erio banyare koba bagoakana ebango, tangu-tangu chinde chionsi chitaiyo. Gati kabere iga iga, ase ewiki eye buna tore iga, ntware omoichano omonene, ekero twanyora ecounty yachakire gosoa gotominyokia, naende ekero twaumeranete ritang'ani ase omokutano twakorete na abaofisa ba ecounty, ntwaigwanete ng'a monto taiyo ogochia kominyokigwa mpaka twaigwanire ng'aki togochia gochaka kobwebanga. Nakio kiireire omwanasiasa Senator Walter Momanyi korwa ase ebunge yaga ya West Mugirango gwesonania gati ase agenderere koba gakoboria abarai koba ase omostari obosio buna enchera eyemo yokorigia okoigwana egati ya bodaboda amo ne serikali ye county ase agenderere koba gagosiema ebiara egati y'abarai abwo batarekerania amagenderero egati yabo koroisia gwe chipara, amache boigo ne ase abanabodaboda abo iga bagotimokera yaani chishade. Na bodaboda emechando eria babwate tari na mbatagete goakana egambango eye y'eserekari. Emechando babwate nori bakobuna eserekari terabaroseria nonya mpara, naende banyore ebesa eyio bagochia goakana. Buna omochumba obo ninchi kobaroseria chipara. Egiakabere egasi ya omochumbe nochia korosia amachiko. Nabo ekonyarekana ndose nonya richiko bunge aria, toete na mosikari tabwenereti gokuna binto buna bodaboda. Serikali tobwate nebwate obueso. Yokorosia nonya abasikari ba boda boda boka, baria bakorwa ase eneo eyio, baria ba understandetie emechando ya boda boda. Negento baiga abana boda boda abaiga bagenderere koba bagosiema ebiara naende nase bamosiemire ebiara omobunge bwe chinsemo chiga chia West Mugirango Mosike Stephen Mogaka. Ase keria bamoganire koroisia chipara naboigo kobatoria korwa ase aya onsi bagwetera, erio konyare koba bagokonyeka. Tokae serikali ye county ya Nyamira ebinto babwenerete gotokorera para ntobwati. Seeds ntobwati korwa chiakaragachetu, abanto bande togotoka tore para kwerende omogaso igoro. So bono ekero omo omogabana agochaka gotoma abanto achake gotominyokia, igo twarora ng'a negento kia ogoichana. Na ekero ogocha gochaka kominyokia abanto, buna kebiri aria ekero abanto bamanyokigwa abanto bande baminyoka abande batwomera, abande babuneka ase eng'encho ecounty government yachakire gotumia abasikari. Ebinto mbire twaigwananete buna chitaya, chichoo, amache, ebinto ebi bitana kobekwa. Nangosaba ng'a kwende korwa moiso onde amang'ana aya nari achagete, Steve araire, obe kwende Steve gokora ng'a anyorete kwende akagete ng'a nkebiri goka are kogamba onyorire ekaunti kwende yarenge entambe. Ntoite tayari kobaetera obogambi boria bogochia gochenchia amagima y'abanto, yogochia korosia chipara, yogochia koana abana baito chibasari basome. Bogoika abanto ang'e, kogambia obwororo bw'ogokwana nabanto. Eyio nkoripota egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira, inche nkorokwa Polycarp Okara.